sakik hati, lebih baik sakik gigi ini, biar tak mengapa. Travel iyolah, Bang, yang pasan. Alah, den pasan. Mentari travel, baa tepat waktu. Ah, cewek-cewek banyak panumpang. Dai. Awak baduo cowoknyo. Awak dah gagah dek teh ni. Iyo, pasti empu ro. Pokok dunia raso awak baduo punyo main. Kalau itu, iyolah mandi lah. Ado mau lah tadi kalah, Ngui. Bayang-bayang rindu nan tumbuah di hati samakin manjadi. Lupokan, lupokanlah diri denai ko. Indak ka mungkin kito babagi raso di antaro kito. Ah, lalah, panek den malagu. Beko den pason jo, abih suara Mas. Ai, ku bara lagi gini ni. Ha, jam 1. Ka Padang rencana. Barangkek beko jam 4 nyo, jam tah jam 5. Ayang bebek panah tu ado. Di WA dak dibaleh, HP di-reject-reject jo. Jak dulu teh kuliah lai. Dulu lai pado awak lai. Awak jo 3,5 tahun nyo lah tamat wak kuliah, lah wisuda awak. Ah, status cumlaude lo. Nan inyo lah 8 tahun, ndak dapek kaba barito lah. Antah lah jadi dosen kini ko, antah lah manjadi rektor. Yo, kalau candiko yo ndak amuah, yo tapaso den turuik nyo ka Padang. Paralu kini dek awak kapastian nyo, iyo inyo dek awak lai. Kalau indak, jaleh lo ko. Urang lah banyak antri dek awak lakang mah. Candiko bana teh yo, jadi nasib pria idaman niko nah teh. Aleh, lalah. Lah jam bara lagi ko? Deh, lah jam 2 lo ah. Lah rapi sunguik ah. Walid! Yo, sia tu? Travel, travel! Eh, lah, lah capek tu barangkek. Ko alun siap mandi nah. Eh, tapi wak travel tepat waktu, wak agak. Tepat waktu travel ni. Iyo, tepat waktu diagak lah, lah sabuak eh. Urang alun lai mandi nah, badan basabun tu. Tunggu di oto. Yo, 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 nantilah sinan. Baru patang tabeh tu ah. Lah tinggi tu dia. Ini jauah tu, ando masak tu. Eh, ternyata kata lo ha. Mandi dah cek dulu lah. Eh, ado ka pai Padang lo yo? Elok bana banti lai ko. Ai, alah, apo lo nan mainggok tu. Kata mandi lah. Kau selalu jaga hatiku. Oh, lah, tak apo-apo, nak takakok lah. Jadi ko lah siko rumah Sugiang lah. Lah 49 urang Sugiang nan cari. Ndak ado nan ka Padang surang alah eh. Kok ndak siko Sugiang nan ka barangkek ka Padang nan, den tingga se lai. Pak Sugiang! Hah? Ah, sia ko? Travel, travel! Barangkek lai! Ado mandi lu ah, capek tibo. Anu tabasuah sado lai. Eh, lah barangkek dah, den tingga. Ah, peleh, peleh. Ah, lah ka Padang mandi ko ha, ka Palu tu. Eh, dia, dia lah. Sia sabun dia. Aden travel tepat waktu. Ah, masuak, Pak, masuak, Pak. Eh. Ah, ko Walid, ka ma lo ko? Tapi ka Padang. Manga lo bukak-bukak baju lo dari oto ko? Hai, urang lo dikecek basinglet-singlet. Lai basinglet iko, caliak lah abuak ah. Lah basampo-sampo bak den. Tapi ko ha, apak travel ko ha. Ah, den baru mandi dah manyasak yo. Travel tepat waktunyo. Tu paso di kapalo sabun ni, baok lai ka Padang ko. Ayolah. Ah, iko Pak Supir. Ah, tolong baranti di Kayu Tanam ciek deh. Ha, manga bali durian? Indak durian, den ado kawan di sinan. Ndak ado masuak kapalo re yo. Lah, bangkek liak. Eh, capek lah. Lah, lah. Oh, Pak Supir. Iko kami baduo ka Padang kini ni, ah. Ado surang ndak di pai. Ah, sia lo ndak di pai tu? Sunguk, sunguk. Ah, lansuang lah, Supir. Tingga lah sungguik den. Alah, kek, alah. Eh, sia lah mah, ape? Ah, bos den mah. Halo, Bos. Hah? Ko japuik sewa den? Palintang, Palintang. Oh, pukua 5 den barangkek. Oh, si Jun pesek kini. Eh, lah, lah. Eh, baka den, lah, lah, bau den duo urang, ah. Hah? Dek. Yo, den tepak waktu, cek den. Ayo, teh, ya, supir umpak den. Ah, ini barangkek jam 5. Tigo lah diapuik, eh, Pak. Ah, dek, jadi, jadi, Bos, jadi, Bos. Ah, iyo, iyo. Ah, waalaikumsalam. Ah. Pak. Ndak jadi barangkek, Pak. Ah, tunggu, tunggu siko kali, Pak. Baa akak lu, Mak Geng? Ndak ado akak-akak lai, kaja lai supir ni. Nah, nah, kaja, Mak Geng, dak iyo je niko lah. Eh, lari ang, tunggu lu. Eh, alah. Tapi apo, Pak Supir? Belum. Jangan lupo baranti. Aduh, aduh, aduh. Kalau tepat waktu, ndak bisa talambek, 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 kan dipecat dari bos den. Ah, lah, lah, pai lah, pai lah, pai lah. Ndak ado je bara-bara lah, pai lah, pai lah, pai lah.